Витюкюнен киндю карачилар эхеги буджакускай бирини карагат. Билигин биеги гохранга алабета сахабат сирин сакровишницатыгар келен торавыт. Бу биллен торар хостонор бай биеги сахабат сирин бренда болар, эдергадылы Менделеев таблицата барата хостонор диллер. Бу гохранга кейдаха манны курдук картаны көрек косеп, бу манна сахабат сиригер канна туох хостонора сүрінетті көстер декасеп. Онтон бу сакровишницага кепсир көрдерер олус Эльбер, он бихиги икки эфир онгоргахананнывыт. Бүгүнгү бастыкы эфирга бихиги урукку аныгы мастердар үлелерин көрөкпит, историяны кытары бисекпит, онна эдер кенчари ме ыччаттарбыт үлелерин көрөкпит. Анан олыс интерехине болуга көрдерер кепсир Эльбер, анан бигинин бирге болу. Андрей Петрович, үтөкүнүнен чабасытан туран бу түмөл историятын бисиякпын багарабын жакайтда 90-аттан бу түмөл историята агаламытай. Жаман билген бу историческая документ тусан турабын бу бие түмөл бит терилдин керехилир. Бастакы сака президенте, сакабыт президенте Михаил Ефимович Николаев атырдагыын сүрбөттө күнүнө 1992 жылдагы жахала. Он был там у него человек в связи с формированием государственного алмазного и золотого фонда приступить к организации сокровищ Республики Сакай-Якутия. Я вам так говорил, что это уже был так, что тюмель терлилер был, очень много, управление Гахран, он тогнан для штат терьян, специалистер ран. Бастагы туушрал тому концепциядан агаланган андах терьер тунан концепцияны ти онно музейдан краеведческий музейдан Артемий Бахыл Сергеевич ыңырылган музейне үлөйт Күйнө Казакова деген дизайнер мустаннар да онно бу коллектив музей коллектива сага ылылыбыт специалисттер бары үлөн камсан деп фондуну Комьюнити халам мы табасты кучилат. Иди, тогом икки халла кади хал таккар. Он тон лазади абиге ол концепциянеги ногорон экспонаттар талан. Бастакы экспозиция бу дп один диетигер авальный залга. Он тогом тюрт халлака турбута. Он нолу турбутан тон бузя тогом ас халлака санга здания киремет бу билиги көрөр. Выставка вот такая, тюмель битер. Манна болан турар. Антон, это манна постоянно действующая выставка сокровищница деген штыров икис президент указ тахар бута. Икки тыгынче келлака. Антон, это манна постоянно действующая выставка сокровищница республики Сакай-Якутия деген. Атыран тендер. Аджа чоно бу сокровищница аралларга арту Михаил Ефимович Николаев улахан урлага бит. Михаил Ефимович Николаев, онда кинни кытыраттан биргелдин саратниктара бары. Волла, кинлер, кемнери, то эти самые сюрреалисты из Петерден, то кабуле, Российская Федерация, салтанин, который сюрреалист уехали, то сака республика тенкина, ол сюрреалист нанде бихи, бо анбастан сака хере, бетин территория костонор, алмаста астанон нокемистен, доля бол тирлывда, костонор кемис уан бирангар бирхана. Он на ювелирное качество лакалмас, юбе без бурхана бо сакахерин киене бол бута. Ол база тыгарды терлилен бо госпон терлили бута, ол госпон сырна стартан таламы бейде бо выставкага жонгы хергея көрдіре экспонаттар талан. Он хоро он сакастан оттыран жонгы хергея көрдіре бута. Сылна айоттон пополнение болу турар, он хоктар талабыт, билиген специальная камгая бар, ол камгая көрен конкурс будет на талан пополнение уронивает. Мене он хоктер мене кельбеттер был ладивут та. Он то сила соруга ден алата чона а то тех кохве бу биги сахабат сирен бир брендин омок жонугар Россия жонугар олохкор дуре була улхан салдах бу. Улхан салдах тон би жомут олохтахтар де бедерек эле марна сохоялдар бу баста ханга корелдар рут кемис алмаш жена тул та кулгактын истерере валлах бутти. Хевеске кемге валютна сынас болан улхан судашты контролер хиддер байык дулате. Онан би так нур алмаз костонор кемис костонор ден истерер буллак бутти билим буллан бу жомуту эшерге бутер көрдөрөр бу алмаз ден кайдаган бу кемиү алма кайдак чөчүен би
жомут уран тарбактарынан оңолбут оңохоктарын жомуту сергипте көтүрөбүт. Да, күндү караатчылар бу эйха дааны, меха дааны урату түгөн үнүнө жакаа билген бу агохраңга киремит, сокровенца киремит, тоох баарын билекпит, көрөкпит. Да, мантан ула экскурсия бут сагаланар, тэрэ тоох манна баары, тоохтан агаланар. Оттон концепция буйгатнан бу историческая өтті агаланар. Ону баллана бихи биле концепцияга сүрүндан бу юбилейнен оңху кеген сайды да барыда. Тимир уштарта агаламыта ден. Бе омукпут сака төрдө булар түн булыргыттан тимири харан болгот тимири ыландар жияга туттар инструмени булкалка туттар бул себинин бартын бейлер оңорлар эте. Инде анан бартын качыян олор буттура. Оно ири элинин оңор булактар. Элинен оттон болгот тимири бейлер харан алдар. Уанна ол бу туттар терили плоть до того баннык бу куяга кетара. Тиянг ролдора, бу мана таһандан боллана же бу масустара, индиан ошолорга булар сака жана ахыр ас иттерин комостарын бартын бейлери лирин оңролдор эте. Кимере туохунан тигер, кимере туойттан эллир, кимере мас иттери манды чоранны кахар. Же бу манда хорны инан жере барта инструмент наде хепте. Ол инструментни бартын бу уштар адал сакаанын оңорон көрөнө кайдак булуктан. Бу дегенен аңгандас буханан кыган оңу атак болла барда бу анан инструменттеринен оңу боллалар. Мен бу мандык материалга же чепчиги материалга үле илилерин үйрөтөлөр. Бу охорандарга. Онтон кандыкы же үйрөнөндөр бу мандык үрүн көмүшкө көрөндөр. Эти барда бу мастерствонор Оно таханан болланда биле сакабыт сире Ирбеттонга месте тепте. Онан болланы булыр 10 чатта такахыл анрат түр сирди төсүп бүт хели кыл муха дени буланнар. Беже мудем я. Кыхан мостан чөшөр үлеттер ба үшкә биттерем я. Кинлер үшкәнәр дип көргү курдук. Хели муха атар. Ана бу би жомут яшы билән туттар. Булыр гыттан туттар. Маман муха. Быйылгы атлас бут оңок бут. Пополнение соловьёв билете. Оғырында бәхәр қақырас олонқо күні бұтты. Бұл олонқо жүройдыра жүлруен жүргін батуранна алдара дүйді аттаға уот ұхытағы алдар еді олар. Манна бұл маман хелейтін тағынан бұл маман сыңағын оға тұтылдан еді. Алдара дүйді туға. Оға тұтылдан тұрар. Олар оровна хәпті бәс бітті бұтты. Начи дик току дому да вид. О да хана дебу шахматтар го докамя олонко тематиката. Орто до иду онна алдара до иду аттахтар мия сирии кисен. Ахан деби пемеккер була турар. Добра изладен. Начи дик току дому да вид. Это на покуду аптан былыр ол тимир уштара дебу көмүш уштарыгар инструменттерин бартын оңорон берелер боллади. Умандык Кутан онда штамповкалан хепте. Оңорлар эбеттер. Туй формага эти бедере форма оңорлар онда кергел деталдарын кутандар оңорлар. Бу мандык гилинене тигеге же көмүһү улдаран лигатуратын эбеттер. Колур сакан оңоктор дах улакан. Кыра оңоктор болакта колобора бу жактар келген көрдө катыктор дах онун элбек. Салбар кастак Индеген элбек металл кийлер. Аны сити хайрлар боллана биһи жомут туак элбек лигатур деп элдер. Колобор бу мандык хакаһын булгон хоктарын көрдөккө. Бу хеттерде аллака сереброта сүйдбеттен отуп бурганганлы. Ататтара бар татын металл лигатура эбеллер. Индеген анда бу объема улатан такар. Аны да хадан боллана механическое свойство ата биле. Элейбет, гейбет болар хепте. Олар куттан эмне кеген ала баардык. Баардыр бу очаң булгон хокта бу хөдө ошойдук үшөй сакраныста туралар. Бу манык чаңыгы таддан оң хуңен бардым хөдө уштук технология. Бу үш битрина жактар келгеле тура барда. Мен бу бала билин кергел жана дүйүп боллага же. Бу кергел даганан бу биле байы доолу көддөрү состоятельде деген кенттен бу жакта боларын көддөрөр. Мана даганан болот. Соготок туу керген да хут туу. Мана даганан болганда биле былыргы кемге сака жактар хөдө ыркан условия болур.
медицина хок, мага тахадан баллана дикергенге бу жактар ки туллар тутах алах. Бле булдыга таас таасо кемгер дикергенге кырако туттан огонюрур тие сака жактар бартын таахан тиген. Күннета ахан астан ордога жонан. Акин жени көрөн олор анан бу жактар чеген дробулайын болара улкан Дегенге улахан туа хепте. Дебес олихим болланда бу бир сүрүнөттө бу жактары арчылаган аңачылыр. Туактар туки оңго хоктар бар да. Эмне гана биле үддөттөн үддөр күбесан атан аргар ки басан жан бу төбөттөн атагар тие. Симәннәр бу кылыгырас үрүн көмүс кылыгырасты аттан кохан тынна коттунар ден. Кенер аңачылыр арчылыр куяк болар бу кергел куяк. Дере күндүк аратчылар аны билген биһиги мастердер уны үйлерине компаниялар оңоктарын көрөк бүт сихилий биһиган сияны кепсиға өтөкүнен жала бәнде анын хадылгы күтөбүн тойтерген аттан эпитим курдук бу манна саамы седех саамы кере оңоктар муньюлдан түмүлдан тургалар ул хинжа көрөк бүн наа багарабын уны күндүк аратчыларга даны олусиндиргени болу жа сагалык кайын жа сагалык ка амбастыкы сагалыр бүтөн бу биһиги акционерная компания зо Тогдан фирма тен сагалывает, была на самом ювелирной то промышленной сайте дер бастака завод пополар, был завод тен была на эльбах беги мастер тар бы таковитра, эльбах мощ тар бы таковитра, он там Советский Союз она бегиха, а мы бастака улем камюнен улеляви завод под золото якути, он на Сардана фабрика варите, чего Сардана фабрика тен он на бу золото якути тен эльбах мастер тар так контрол Бухиннер он хакторн кадрабит. Он хакна одо вете блингане. Бувалане баларго уже кихи раритет якохе. Бу он хактор барда тагон сларга он халбу тагон хактор. Онан манна кетбичаннер бу он хакдар кадрахтарни биякандик бар, биякамандик бар ди этеллер. Эти таргалары мен алак кадрабит таргалары. Аха аннук таргалнук. Ачана бу мантан история хакламыда. Мантан история хакламыда якохе. Ювелирне итоген. Касыл олата агон усинда. Олата бу фирма булане ювелирне. Он у нас рынка мгновенно лебит, это значит, что все это не кихлахтан. Манна была на кине буфирма на бастан, тяжая на лорбита тарас десятки. Бу Гавриил Эверисте кеме бәді туспа бочардах, туспа көрюлях, истилях. Кене оңғықтарым елбәқ арас бұстапкаларға күттан елбәқ дипломы ұлбыт оңғықтар. Ол күрдік бұ сібекке жүрбеті. Иде сібекке жүрбеті көр бұланы мастер 306 нағыз бірлияны тұтты бұт. Она говорила, я верю, что фамилия бегает от успобочера деньги не раз эмалер туттан онгрор эмали не ми раз тек онгхука сатуллар, когда коренгарете ити эмальден ити каталогтарин кюлю хиджаллар иркине оно тутту вот миллениум миллениум где онгхука волан ити выемчтай эмальден, ола тети кине выем конгроморан он эмали кутар, он там волан бо лех пополане дети витражная эмаль. Ола это была некие стеклы курдук прозрачная, и она арасен нях болалар. Ола это кини бо эмалирование немаларын үксүн баратын бахлавыт. Бахлавыт болады. Бәді дікті тұспы бочардақ кейбет бұ Юрий Иванов. Юрий Иванов бұланы дә самай таптан үләлер технология та сканны филигранная технология ден. Бұ самай ювелир ұрақан технология та. Олады құрғыба құрдық. Олады кене күхіл көміхі, үрін көміхі, сіп-сінез бір бұл оқылыры оңырын онты манны құрдық оғырдары. Хамуян тахар. Беги тымны у тахора, коренгара хайта курдугун. Беги тынникке? Тынникке, ага, тымны охора, тымны оганер бу тахор, халлар бутын курдуг, онны курдуг оңғақ бу. Бу Юрий Иванов, ами оңғақтар бары арас бұставка күттіптіра, ами арас әлбәқ дипломнақтар. Коренгара бу патсигар хайта курдуг филигране көп күратын. Холвара 1 грамм күхіл көмістен кеге 3 метр бір блоқ оңғыр оңсеп, олады беги баттақ бұ курдуг сіп сіннегес. Кене 10
же харунгара хайтах курдук оңорботун ол. Жамуктар калин сөгөлдөр агай болу, онтон бебит чомут маны көрөндөр кайдах улын алчылары? Бебит чомут эмее, конечно, сөгөлдөр бөгө боллагачы. Оказывается, беги сахабы сирер, кайдах курдук мындыр, уус мастырдар баалар дейнер сөгөлдөр. Сахалы бебит таны билбеппи дебит дебит курдук да, мен кубар бу бебит эмее сөгөлмактайын. Бу балланы бигене бир, былыр-былыр гыттан амбастан саха херегер көмөй костабыт, фирма быт алдан золота. Тыгынча тагы сүсүбөт 4 жылдан алдан золотага кыл көмөй костабыттыра. Онтон перестройка времетер биле банкротка бар маралар кендер ювелирный промышленный саспыттыра. Улата весь полный цикл. Улата костуллар, оңгороллар, атылыллар. Бу манна мия арас мастердер мия үлелилер. Көрүңөр кайда курдук интригине ол браслет барын көрдүбүт. Жолтай золото. Сир, сир көмөгүнөн аңгылыбыт. Онда бу манны курдук же үй туактары оңороллор, сувенирдери. Онда өйдөн көрүңөр бу беги сакабы сиригер алдан золотага амбастан септери. Камыяр болбут тара. Бу сака ювелир болганы тыгынча 1995 жылга по указу бастыкы беги президент Михаил Ефимович Николаев то анан терилди бит фирма манна мия да арас жүгөй кеге сектор үлөнө оңорор мастердер үлөлөп биттере көрүнгө кайда курдук интригине яңа хогой саска таммактар ден весенне капель ден атта манна баланы кыл көмөс онна тапастар бу баланы айталина ден аңа хог бу аңа хог баланы кеге билинге жаннар келенлер этелер бу жу билеген андай дүгө брендовай же манны аңа хогтар ден этелер бу баланы аңа хог 2-нче жылдарда аңа хылып аңа хог улаата холобор беги мастердер бит инники көрөн хеллерин курдук болан таккар. Антан бул айкис долбур бутугар баланы же кере аңар бутоңо хуга Татьяна Здобнова ден. Бу беги кабыла сака хереге ювелирне промышленне сахалдарыгар амбастыкы ювелир кере аңар жакка хеп. Кинаңо хуга кине хамы себилүр оңо хуга бу яширка. Күргели жакка хеп. Күргели. Чебу манны күчөй оң хөктөрү аннар кере аңардыр оңорун таараллар. Сибир битрина келеммит көрөбүт, бу манна бала биги мастердер бут оң хөктөрүн көрдөрөбүт. Же манна үйдөн көрүңөрө биги мастер бухдар бу кайда курдук кырыгы оң хөктөрүн оролорун. Бу Байыр Шагланов оң хөга кольцо в дорога в рай ден. Манны баланы көрдөкө формата бесконечность. Онны баланы бу манна кене аметис, онны бриллианы туттубут. Оны де бир жикти киги сөгөр үлөтө дээн бу Борисов аңа хуга комус дээн. Бу баланы этническая аңа хук тиякка хэп. Маны баланы киги комус эре дээн көрбөккөн өйдөн көрдөккө сака жактара кыхыңы таңаһын кетен турарын курдук. Көрүңөр этиүэ жабыкыта, жабыкыта, оны соно айти. Үтүлүктөр катары. Үтүлүктөр катары бар. Бу көрүң бу биги бир эми билдер мастер бут оңо хуга. Бу мастер баланы манна кене сели умогон кыхыл көмүхү онна каяга уруйдамы былыргы уруйдары туттан оңорбут. Аны көрдөккө эми интригине бай, үчүгөй бай кеми сөгөр үлөтө. Онна манна сөкөп семете көрүңөрө биги аныгы билиңи мастердер бут оңо хуктары. Ити бигилактар уже сюжеттактар. Ити кыталыктарын күлүхү жаллар. Онна ал кудук маспыт. Ити күгүсүктөрүн баран эрер уол көстөр. Кие сөгөр деди. Хылый күчүк бир. Ага, сылый бир тема курдук. Бир бигилакка хылый история. Ага, сылый история. Кыраны ба, кыраны кырык ба. Деталлары кып кыралар. Онны тұрын бұланы манна бігігі сөкірдіруе дебіт Андрей Прибылых үлелерін. Көріңірі бұл бігіляқтары. Бұл Андрей Прибылых бұланы бәйтін үлелері кәркені механиканы тұттыр раздел физика кенін. Олады бұл бігіляға кегі кәтен баран, илейден қамсаттағаны кенінер қамсыллар. Жүк тағаны оқ. Биттен бир оңокка кихи туран өр турок курдук, сөтөк жасактырыр бары. Киһи сөгөрө дем бу биге Сергей Колодесников таанын кыгыр мастардагбыт кини үлөтө бу шахмат. Бу шахмат бола кини баратан эме таастан кыгыныңор бут үрүң фигуралар болганы эти горна хрусталь, кара фигуралар болганы халцедон, доска тыгар чарайит, онна мрамор туттубут. Же киһи маны өйдөн көрдөгөнү бир даганы фигура бебеде майгыннаспат, оло катыттар. Бу баланы биге сахабы сирин итегалинен аңылыбыт, северные духи ден. Ола
волнане былар былар гетен сахаларга бар итегал тух барта духалахтин. Бутурук каядин, онгохук бутурук каяга волнане мастер ити волнане маман тас катрыгын туттубут. Ити каялары онан оңоллубуттар, кары көрүнгөрө кене волнане алмагы туттубут. Онтон волнане күн бутар кайдарын кене волнаган ити бриллиантынан. Бу биги сахабут олог тугун Хамутыгар бар бағылақталық, кейхіндерін аз ауыр дегіт. Бігей мастадыр бұт ажақы таланнақтар, оның маңнық тоқ бар кейбіт идеялерін бардын олыққа келдері хатыйлар, олығын маңнық үчігей оңғықтар оңғылдан таққалар бұлла. Оның маңнық оңғығы оңғырылдары кенлер, конечно, бәлірі тоқтарын издуғыларын, саналарын, тоқ бар тоқтарын... Туюлла хадибут санааларын дияқыды, олыққа келдерелерін олығын маңды күчігей кейі сөғыр оңғықтара искусство күрдік болан таққыр бола. Күтік искусство, қаз бидді оңғық искусство күрдім, мен олық қарағым ағылдан баран ауылы бәді, күрдік олық. Де, маңна мия бігеге бір қолыбыра брендовай композиция өте қағып, сақағырегер бренді бол бұттуық, композиция өте ата Якутия полис қолыда ден. Бұ бігеге тұйыз бұт айылқатын көрдірір, көріңірі аллара түгір қар, үйе түгір жүке әбілбейд. Оны боланы бұл бігеге қотығы самайтымны ұлыс бұтын көрдірір, үмекені көрдірір компас бұт. Бұл боланы композицияға 200 бейін бриллиант тұттылы бұт, ара сағыран қалақ, самай күрі ұяғына бір қараттақ. Олата 200 миллиграмм. Онтон обсай карата 212 карат. Де баны жоннор көрдіктеріне сөгін сөгілдір, тоғы детерген қайда көрдік маңны келіпе чиери. Олабыра бігеге қарбыт еме сас күн тұқтағаны маңны көрдік күлімірдірді. Ату олі неделері болу, деге бірліянлар атақытанныңыр ғылығатыр деделері болу. Оны көрдік болу бағар. Кіммет-кіммет отығыр кене қарбыт маңны көрдік күлімірдірді. Онтон омуктар календар манула, уаа, дилер хай болу. Омуктар баланы ошу, да. Дина бриллиант болу, дилер хай болу. Ийталдар, жаны постоянны ийталдар, күрутун ийталдар, бұ манна кэджик бартақ джиннях тоғдж. Бардың хан хаван болу, айда. Олихин үз залы бұ хэкап сәйтақ бітне күрук ийттақтарын айы, барда джиннях, манна тоғтағаны тоғ копия ингенден соғ, барда тоғ джиннях тастартынан ғылдуыттар. Түгі хамай маңдық тұқтатшылары қандық үлені бәтір қандық тұғы, бәтір барды жын нәғаттар хамай сөғілдірді. Түгі хамай сөғілдірді. Оқ, кенер хамай сөғілдірі дейін бігі мастырдар бүтілелерді. Оны бағыз жақы сөғілдір, қайтақ күрдік таланақ нұрот олар ұрайы бітті. Ота күджік, оны қандық үріқтір әдіп омық жона, бұл маңы күджік бігі сақабуд жона, қандықтақ күрдік оран тарбақтақтырын, қандықтақ күрдік таланақтырын. Омық жона кәлліқтіріне маңына бігі сақабы сірін история тұттан сағалан. Жоннор үлелерігер тие, қайдақ күрдік бай қаралығытарын бардың көрін таққалар, олығын сөғілдір. Ана астына айтжауын, халғы сөкілін әлі? Ол маңын әліге бір әме білдер мастер бұ Татьяна Бачушкина. Кені болғаны бұ, екі түгінші 18 ғылаққа нағырадаламыда, самый лучший ювелир Сибириден, бұ кені оңғықтарын көрдірі бұд, маңын ғамай тоғы үнтірегіне оңғығы ден бұ рождениеде. Бұ күлуан болағаны үйте ортатығар алмаз тұттылы бұд, олық барыда идеальный формалақ актайдырден, онына тағығар болағаны 300 бриллианы ил бұд. Бұ күпкір бриллианы бұш төгірікке илер олық ғырақан болар, симметриетін бартын тұтығы оққана да, олығын, конечно, маңны күлі әмея кеге сөғыр үледе болар. Сир курдукти умеке ортатығар едіру ағыла. Сир, аға. Сәнде маңна баланы ме бұл мошыттар бұл тоңғықтарын көрдірі бұл. Маңна баланы бұл Евгений Максимов аңағыға, сақа күйіға, ата аңчықтен. Бұл аңы маман сәлейдіктен аңғылы бұл. Қайта құрды көрің өте күрігі байын. Фарфор көрдікті? Аға, фарфор көрдік. Бұл маман сәлейдің абработката. Полировка дүчігей. Оны баланы маңны кені бұл Евгений Максимов кейі сөғыра дейін. Көріңірі күз семеған барытын оңыр бұд. Оны бұл қай күпкірі деталлардан тұрар. Қас берді деталын өсі ұстан барыңын төптірі кетерді қансып. Қас берді семеған. Ей мошуттар бұл баланы маңын әрі сәлері оңығынан болбаққа, арас оңығынан барытынан үлелейлер. Көріңірі бұл Сергей Петров оңығыға. Унах сататынан.
Он говорит, сквозная, ажурная, барельефная идея технологии, но тут будет Ольгин Кордюка, кине была она и кислой Кордюкостер. Мы была на витрине в тереме бир, биллер, мастер был Александр Манжурьев тен, бу мастер была на Сакахерегер Санга, бир, тухтекохебей, кайска, киллер дагати, бу мини-пластика, кине была арас материала бардын туттан алырыр, оңырыр, үрінкөмігі, маман сәлейтін, оннағар көрдігітті айылқа. Тоқтарын материалары бұл. Түйінеген барытын, ағыруының барытын туттан алырыр. Онында кене басынаным оңғықтарғар беге сақабы сирен историятын әме келлерін туттар. Көрін көрі қайда құрдық сүктер көспіт бұл аннаған кетен барын олырырын. Де аңғылы мини-скульптура, современный искусство, аңғылы искусство құрдықтар де барыда. Жікті бағай қадырманы скульптуралар құрдық, Олда болдар сақабы сирен историята барыда бар, маңны көріңері бұл оғыс мемекі істен. Бұл болданы бұлырғы бүйі сақалар бұд өбігілер бүд оңя бұд оңюддары деққа хөп, маңныға бұла бүйігі өбігілер бүд көбақ төбетінен, оны көбақ сыңа ағынан білі конструктор күрдік қамыян оңыраллар. Оны кені болданы бұл үрін көмігінен күтан оңыр бұд. Мен ол сүйдіуті ден бұл бігі түрі-түріміз лобыд семілей бәкке білген ұтчаттар әмес алғы тұралылар, онына бұл сокровищницаға тұспаместы ұндалар бағылыр әбет, оны көпсер Джанан Сесия Ивановна көпсеққа. Деп ұманны бігі қабар, бігі Якутска художественный училища өрімміт студенттер оңы хоқтара, манна дипломны әрі бол баққа, кеннер курсовы үлелері қытары бар. Оғылыры үйеретер тәрілтелер бейт қайда құрдық білейіне еңәрелерін көріңірі. Бұл ғамай білі үйбілер, ғамай ғырған технологиятын дажы сканны филигранны технологияны баралар. Оның тек бұл күруғы оңыран тағараллар. Оны әме бәйбіт түріпт культура бұдын тұтталыға үйеретелер. Өйтен көріңірі бүйеге бұлырғы білі талағынан оңығылар оңыр бұдын бұл оғыларын құқтарымия, арас ғыстапқаларға күрттан, арас кенлерімия конкурстарға күрттан, әлбәқ дипломна құқтар бағалар. Оны де бұл Варвара Соловьева, бұл бәйбірекен әмәқсіңе көріңірі қайтақ арас материалы бартын тұттан оңыр мұдың. Еті бұлланы бәйбірекен қаман ер сире еті таяқ мұға, кені сирее еліеті еті сәлейі ұңуаға. Онтың бұлланы бәйетін бұлланы кені үрін көмігі алтаны тұттан оңыр мұды. Оны де өйден көріңірі бұл әмәқсін қазбейді туға қарақтыра барыта бар. Еліеті маны құттан негер. Бұл үлелерінен кейі әтен сөп бігі кәнеғаскелі әқпеттен, әқпеттен, олады бігі культура бұл қаннадағаны сөппет, салқанан бара тұрар дейін. Жан, аға жүге, ұлақан мақталын әсіпәліне көпсәңі дейін, аға дұғыдым астынным, онына қыдыра бір талым үлдәдім дейінсі, бұл қыдыра кең тұтындым. Сақалық сире бұл қаддақтақ күрдік таланақ, жондағы мастырдардағы оны үтчаттағытта. Атанның экскурсия кәлбет жондар, сақалы сирен жондары бар ене дейілдер. Жан, күджік оны көрдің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 ді
Онтоманан биги бүгүнгү бири бит түмүктенер хас күнай. Вон бирин арчастан бу жокускай бирини көрөгүтүн. Умнуман кырсык хадир.